¡Solamente es uno! ¡Chínguenselo! ¡Te voy a salvar, Yuichiro! ¡A darle! ¡Cálmenla! ¡Ese es el carnal de Yu! ¿Eh? ¡Cálmala, Mika! ¡Yu es nuestro amigo también! ¡Cállese! ¡Él es mío! ¡Tómatela, bobo! ¡No te lo voy a dar! ¡Cállese el hocico! ¡Todo lo tuyo también es nuestro! ¡Hay que irnos de aquí, carnal! ¡No lo hagas, pa! ¡No me agarres, insecto! ¡No te lleves a Yu! ¡Él también es mi amigo, perro! ¿Eh? ¡Y luego quemará más brownies! ¡Quítate! ¡Ay! ¡Él es mío! ¡Mamaste por lento! ¡Échale, mi Freddy! ¡A la verga! ¿Qué crees que haces? Mijo, si dejo que te maten, este cabrón no me lo perdonaría. Así que róbatelo, güey. ¿En serio puedo? Si quieres, hasta te lo envolvemos en papel de regalo. ¡Qué detallazo! No les voy a agradecer nada. Se nota que son hermanos. Nosotros iremos al aeropuerto. Ahí los esperamos. No lo creo, babosa. Vámonos, mijo. Y yo todo el día sonriendo, rolando el río a la derecha. Es una bomba de estilo. No mames, necesito sangre. Me lleva a la ver. Yo, despierta, tengo que decirte algo. Despierta, pendejo. Me estoy muriendo, animal. ¿Cuántas veces vas a terminar aquí? Ya van 5 esta semana. ¿Morí de nuevo? ¿Morir? Eres el protagonista, papito. Tú no te puedes morir. ¿Qué pasó con Guren? Ah, pues sepa la madre. Nos metieron en una caja y ya no supe qué pedo. No es momento de payasear, güey. Creo que alguien nos acaba de venir a visitar. ¿Eh? ¿Ah? ¿Otro techo desconocido? ¿Dónde chingados ando? ¿Un vampiro? ¡Mika! ¿Eres tú? ¿Qué te pasa? ¡Sangre! ¡Quiero sangre, güey! ¡Me duele bien gacho el riñón! Lo lamento, Mika. Estás sufriendo porque te abandoné. La pubertad te afectó bien gacho. Tu voz te cambió machín. Perdóname por abandonarte en la frontera, perro. Perdón, güey. Perdí el control por un momento. ¿Se te zafa un tornillo si no bebes sangre? Simón. Entonces, si bebes mi sangre, ya no te pasará eso, ¿verdad? Entonces chúpame la sangre. No me hagas esto, güey. ¡Usted mámele, mijo! No quiero, güey. ¡Culo si no lo haces! Si te chupo la sangre, me convertiré en un vampiro. ¿En serio me vas a querer así? Vampiro reptiliano, me da igual quién seas, baboso. Eres mi familia, seas quien seas. Así que chúpamela. ¿Tienes caca en la cabeza? Te digo que me voy a convertir en un vampiro norteño. O peor aún, en un vampiro americanista por tus mamadas. Me vale una hectárea de riata, chúpamela, cabrón. Eres demasiado insistente, cabrón. Mira, papito, hay dos caminos. O me la chupas y sigues viviendo, o no lo haces y te quedas todo tieso. Tú decides. No quiero ser como los otros vampiros. Papito, recuerda a Barbie, tú puedes ser lo que quieras ser. Si quieres ser un vampiro, sé el vampiro más chingón de todos. Así que mámele. No la necesito. Sí la necesitas, culón. ¡La necesito! ¡Ay, cabrón! Entonces, ¿para qué me corté el brazo, animal? Mika. Perdóname. Te regresó la voz de hombre de nuevo. Yo quería manejar, güey. No sabes ni manejar tu vida. ¡Ah, cállate! La morra de cabello morado me dijo que irían hacia el aeropuerto, que ahí nos estarían esperando. ¿Ya viste que sí se puede confiar en ellos? No lo sé. No me gusta que esté tan pegado a ti. Sonaste demasiado posesivo. Me diste repelús. ¿Te parece si después de esto nos largamos de aquí? Irnos para otro país, güey. Este país ya no es lo mismo desde que los chetos aumentaron a 15 pesos. No se digan las maruchans. Ya cuestan 20 PG coins. Yo digo que nos vayamos, Yu. ¿Intentar otra vez escapar al gabacho? ¿Le damos? Si vamos todos juntos, yo jalo. La cosa se puso tensa aquí. ¡Qué bonitas botas! ¿Te las compró tu esposo? ¡Cállese, güey! Más te vale que vayas sacando la información si no quieres terminar como pescado rostizado. Pues te salió mal porque a mí me gusta mucho de esos. ¿Cuánto tiempo sin verte, primor? ¿Qué ha habido, loco? Se puso tensa la cosa, ¿no crees? No te me hagas pendejo, sé perfectamente que todo lo que pasó fue parte de tu sucio plan. Ay, pero qué grosero. ¿Qué te hace pensar tal barbaridad? Como si no te conociera, güey. Pues, puede que sí, puede que no. Eso ya se sabrá después. Lo mismo le dije a mi esposa cuando me preguntó cómo sería yo de padre. Y aquí me ves, viviendo la vida loca. ¿Estás enfermo, papito? Va siendo hora de que escupas las respuestas, pendejito. ¡Te voy a matar! Ya va siendo hora. ¡Les diré la verdad! ¡Ya te cargo la chingada! Ese papito de Guren no se anda con mamadas. ¿De qué hablas, güey? ¿No te has dado cuenta? ¡Ilumíname, Master! De repente es más tranquilo y le cambió la voz de la nada. ¿A poco sí? Claro que sí, papito, pero todo tiene una explicación. Y esa explicación está a punto de empezar. Ya no siento mi cuerpo. Ya va siendo momento de que ahora tú te duermas, ¿no crees? Cállate un rato, ¿no? Descuida, Guren. Ya es momento de entrar en la escena. ¿No lo crees? Puede ser. Aquí viene.
Me vas a pelar toda la mazacuata, pinche chupasangre. ¡No digas pendeja! Ha regresado la mera riata, mijos.